Ano to nogo ang thwi thangmani hor romdi 12:45 ba 12:30 bahai rogo. Hwnkhe ano chini aroni kaisa borokno thang sojai phano Bachaghati, Bachaghati nang bai bui malaino, police rok malaino phaio. Nang bai kok tong phai sawa, nang kai ako kok tong khai ta. Noka phat bachakha, nogi kanjak thwi tongma ta, hwnkhe phat bachai. Hwnkhe ang nokhola hwnkhe tamo hinsi kha, hwnkhe bo sao muti khe wngya. Suit kandi, hwnkhe coat chumdi sao. Hwnkhe ang nogo phat phat habwi suit kankha, hwnkhe tai suit kankha, coat chumkha, hwnkhe ano hindi oro boro babu tongo, nwng bai kok sana po. Hindi amtwi khe kisa twlang kha, hwnkhe ang khe behe boro babu, boro babu hinsi thangkha. Hwnkhe oro eu aro si bo tongo. Hwnkhe amtwi mang twi mang hinte hinte nokni ongkhorwi laka thangkha, hwnkhe thangwi lama o dek swngkha, besa nong boro babu hinmai o sorogo se gari no nong oro kai maya, nwng bo aro se ma malainai hinso. Hwnkhe aro thangwi ang swngkha, besa boro babu, hwnkhe nwng thana se ma thanai hinso ano. Hwnkhe thana tangba, hwnkhe nini bumungwi case tongo, hwnkhe case tongo, tam case, hwnkhe oro gari, Terasbari o gari swbaijak po hinwi hinso. Hwnkhe ang saka, ako himdi. Gari rok swbaijak kha, nwng khe oro involve tong na? Ang kuno sai maya, ang bono saka, ang ajin nogo kwrwi, ang waisa direct bike lerwi thangnai saka. Hwnkhe borok ako himdi nwng ma thana. Dam bwswkni jora o mwtai hai gotna gotika? Abo hwnkhe romdi aphuru 1ta rok baji tongo hor. Hwnkhe ang aro saka, gari o bachaka ang thangya, muni khe ani nokni borok kebo sai maya, ano nokni borokno bai phone kok sardi. Hwnkhe saka, borok ha phone phan ta kok saya, nwng gari bising sani hwnkhe. Na gari bising ya, ano oro saridi. Ang oro sanai na ang gari swnap tongkha, ang thangya. Hwnkhe borok phone naha laikha, phone number rikha ang, call khaikha, dui bar, tin bar khaikha. Hwnkhe phone habliya, phone habliya hwnkhe ako, aro thangma khaidi hwnkhe ano gari o dai twlang kha ta. Dam bwswkni jora rogo nono yakarjakha thanani? Ano thana 2ta rogo yakarjago. Tai kunu kok rok bwsa? Aro sundar phaina nini nukhungni borok? Ani nukhungni borok thangwi ano naiwi baikha. Nini mung? Ani mung Suresh Debbarma. O kamini mung? Ani kami hwnkhe Bagbari. Bagbari. Hwnkhe ano asol bumung hwnkhe Rabindra Sidhu, hwnkhe para khai Suresh ta. PS khe boro? PS Sidai no, mon. Chini borok rokno police rok hoirani khlaimani, arrest khlainani bagwi chaitokmani, even kumuino miya horo police rok phai tlang thang paikha hinwi chwng khna laikha horni bisingo no prai 2ta dige ano rok phone sogwi kha. Aboni pore chwng thana no bo sakha, amtwi hai khe bahai khe cholinai, kunu evidence sara, kunu proman sara haino borok rokno omo hai khe arrest khlaimani, omo belai kheno chaya, khomota tong hin sengla, omo hai khe chini borok rokno omo hai hoirani khlaimani belai kheno chaya. Abono no chwng joliwi no, abono tini chwng o jaga damnwi romwi chwng khadumani panda tei lama kasolai tonglaio. Je oro lahar kasolaimani, obo bai somadan da wngno nongni? Somadan oboisoi ma se mangnai, kunu upai se kwrwi. Karon oro kasui wngya khe tei noni lama bwdai hai rok tong? Chwngno police rok assurance marinai je omo hai khe chini Tiprasa lukurokno, bishes khe chini Simna constituency ni bisingo je tongnai, ekeba chini je sara Tripura ni jekunu Tiprasa rokno omo hai khe hoirani khaiwi, omo hai borok no arrest khaima bai je chwng noromwi thangano, chwng tamhinai chwng je omo bai kiriwi thangano, amo ta uansuk tong hai se. Chini Tiprasa rok tabuk berai no sijak, kha sijak, chwng arrest khaijakma bai, jail o tongma bai chwngno mwthagwi manglak. Chwng chini bubagrani naharmung Greater Tipraland, bubagrani je naharmung abo chwng jesa khe naharwi chwng yakarnai. Jeta borok, jeta ereng ereng romwi twlangmani, obo tamo wnglaimani BJP bai jwngjal tamo? Borok so BJP ni bike, gari, prochar gari nosto khaikha, generator twlangkha. Are chini borok kunu se khlaima kwrwi, and then chwng bebak se airport o thangjak. Omo hai khe false allegation khlaiwi nang nungya khe chini borok rokno omo hai khlaimani belai kheno chaya. Obono chwng selengmung phunugwino chwng tini oro bikhub misil khailai tongo. Khorok bwswkni sakao omo hai khe false case? Khoroknwini hinwi chwng saimankha, khoroknwini sakao. Hwnkhe o khoroknwino khoroksano nono tini phunukgwino. Miya horo de phunukno. Miya horo. Nono phiyokma se. Miya horono. Khe tei khoroksano khe tini phungo. Bono omo ha horono. Oh. Bono swkang phiyok rok horo khlai. Oh. Hwnkhe chwng saimankha je false, nwng tatal sawi nwng bwswk narwk mannai ba a jaga thana o. Hwnkhe chwng bo, chini bo phan tong ble, chwng bo phone khaikha, onek pressure rwlaimang tini borok amo hai khe ma yakarkha. Oboisoi ma yakarnai, chini borok rok kunu amtwi illegal hai khe beaini samung khlaimani kwrwi. Borok chwngno kisa lara rinai lara. mane lara rikha hwnkhe borok kisa swk no norom no amo hai ta, amo hai ya. Nini a lara rima bai chini Tiprasani bwkha mungsa wngya, teibo se kwrak wngwi chwng samung khaina bagwi tini bwchajak.